Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Kaifa halukum? Alhamdulillah bi khair. Thumma mata akhar? Masaukum sa'id? Oh, مساء الخير. masa'ul khair. Nasitu. Masa'ul khair. Sa'un nur. Alhamdulillah. Ja'ana ضيف كبير من فلسطين من غزة من غزة. من غزة إن شاء الله من غزة. والآن نحن نجلس معا في مدرستنا، نجلس معا في معهدنا لنأخذ الاستفادة الكثيرة من الشيخ. ماذا نقول شيخ إبراهيم؟ شيخ إبراهيم وأنا الدكتور الدكتور. إبراهيم عبد الله. لنأخذ الاستفادة الكثيرة من الدكتور Ibrahim. Jadi alhamdulillah sudah kita kedatangan tamu besar, yaitu dari Palestina, lebih tepatnya mengkerucutnya lagi, khususnya lagi dari Gaza. Dari Gaza yang kita dengar selama ini apa itu? Lagi perang ya, selama 2 tahun ini perang nah dengan Israel gitu. Nah, sekarang alhamdulillah kita duduk bersama di sini. Kita berharap kita bisa mengambil istifadah katsirah, istifadah yang banyak, walau bi liqa'in qalilin, walaupun dengan pertemuan yang sebentar gitu. Wa awalan ismah li an u'arif at-tullab awalan Syekh. اسمي أولا اسمح لي أن أعرف نفسي. اسمي وحي فجر. أنا عمري 26 وتخرجت من جامعة الأزهر مصر. ما شاء الله. نظرت في ترجمتكم أنتم كذلك؟ بيوغرافي. نعم. بيوغرافي. في تخرجت من جامعة الأزهر. أنا درست هناك 3 سنوات فقط. 3 سنوات. نعم، لنيل الدكتوراه. وأنا قبلها درست 8 سنوات. 8 سنوات. في نرويجيا. دراسة الطب العظام والعضلات. الطب. دكتور أهلي بدا أورثوبيدي. نعم. أورثوبيدي. أيوة. إذن واحد جامعة، لكن أنا في ماذا نقول 4 سنوات الأول ليسنس. لكن الشيخ الدكتور ينال الدرجة الدكتوراه في جامعة الأزهر. والآن الطلاب واحدا فواحدا. موجود الأول اسمه يسري. عمر كم؟ 21. العمل ماذا العمل؟ العلماء إن شاء الله. إن شاء الله عالم دين. إن شاء الله عالم دين. ثم الثاني إبراهيم والعمر كم؟ 16. الحمد لله.
ثم ماذا الأمل علم وتفسير ما شاء الله. ثم فطور يا هذا فطور فتح الرحمن فتح الرحمن. لكن umur kam? سنة عشر ثانية عشر اثنتا عشر. كم جزءا حفظته؟ ثمانية عشر جزءا. هذا أكثر طالب حفظا في حفظ القرآن. ثمانية عشر. ممكن أنت تختبره ليكون الحفظه متقنا أم لا. ثم هذا موجود فتح المبارك. فتح المبارك العمر كم؟ 16. وعملك ماذا؟ العلماء إن شاء الله العلماء. هما هذا شيخ من أين أنت؟ هذا من جدة. من جدة من السعودية. هذا موجود أيريل اسمه أيريل. أيريل أعجمي أعجم. أيريل اسم أيضا روسي. روسي نعم. أعجم. والعمر كم؟ 15. العمل ماذا؟ cita-cita. العلماء كثير علماء هذا. شوف علماء جمع عالم مفرد. إذا تقول علماء هذا في اللغة العربية فيها خطأ. صح. أريد أن أكون عالما. أما سؤاله ما وظيفتك أيضا هل هو حاليا عالم؟ لما. إذن السؤال يجب أن يكون ماذا تريد أن تكون في المستقبل. ماذا تريد أن تكون في المستقبل؟ وأنت تقول أريد أن أكون عالما أو مختصر عالما إن شاء الله. عالما أنت تريد أن تكون عالما أنت شخص واحد. أما علماء جمعية العلماء المسلمين علماء كثير. نعم. إذا تقول أنا أريد أن أكون علماء هذا خطأ. أريد أن أكون عالما. نعم. ماذا تريد أن تكون؟ عالما. ماذا تريد أن تكون؟ نعم. في المستقبل. Fil mustaqbal. Apa cita-cita di masa depan? Fil mustaqbal. Uridu an akuna aliman. Atau bisa juga diperpendek langsung aliman. Enggak usah biduni tanpa uridu an akuna aliman. Walakin mubasyaratan aliman. Mubasyarah. طيب ماذا تريد أن تكون في المستقبل؟ عالما. هذا صحيح. بعده موجود غفران اسمه غفران. العمر كم؟ 15. ماذا تريد أن تكون في المستقبل؟ desainer hasub. نعم. حاسوب. في فيديو. نعم. تقني حاسوب. بالعربي يسموها تقني حاسوب. نعم. تقني حاسوب. هذا أمهر طلاب في الحاسوب. بالإنجليزي يسمونه computer technician. صحيح. computer technician. تقني حاسوب بالعربي. تقني حاسوب. أيوة. ما بعد موجود أصغر الطلاب. هذا ما زال في المدرسة الابتدائية. ما شاء الله.
Al-Umar kam? Fatih. Muhammad Fatih Mukhtar ismuhu. Umar kam Fatih? Ahada asyara. Ahada asyara. Mada turidu an takuna fil mustaqbal? Cita-cita? A aliman. لمن ما شاء الله. Aliman. Mujud kam alim ada? Wahid, isnani, salasa. Entah? Laisa alim. Arba'ah, khamsah. Wah, kathir alim. Bada irsyad. Irsyad. Ada ismuhu irsyad. Irsyad. Umur kam? 16. Mada turidu an takuna fil mustaqbal? Mudarrisah fil jami'ah. Mudarris. مدرس جامعي. مدرس جامعي. مدرس جامعي. مدرس جامعي. جامعي هذا جامعة. نعم جامعة university. University. جامعة. إن شاء الله. ثم بعد موجود رحمة الله. رحمة الله. العمر كم؟ 18. وماذا تريد أن تكون في المستقبل؟ شرطي. شرطي. أريد أن أكون شرطيا. شرطيا. ما شاء الله. واحد شرطي. واحد شرطي. ثم موجود أحمد. أحمد الإرادة. كم عمر أحمد؟ 15. ماذا تريد أن تكون؟ عالما. أيوة. إن شاء الله. ثم بعد موجود علي. علي خميني. علي خميني. اسمه علي خميني. كم عمر؟ 17. ماذا تريد أن تكون؟ ماذا؟ تاجرا. تاجرا. تاجرا وأهل القرآن. ما شاء الله. تاجرا واحدا في هذا صاحبكم. ثم الأطراف وجود ماذا؟ إسراء. إسراء معراج عارف. عمر كم؟ العمر 18. ماذا تريد أن تكون في المستقبل؟ تاجرا أيضا وأهل القرآن وسواء جانب. ثم موجود مفرح. وراءه مفرح شكيب. العمر كم مفرح؟ 16. ماذا تريد أن تكون في المستقبل؟ تاجرا. 3 تجار. 3 تجار. 16. وما بعد موجود فهري إسماعيل أندايا. كم عمر؟ 16. ثم ماذا تريد أن تكون في المستقبل؟ عالما وتاجرا. 4 تجار. وعلم هذا كثير. ثم بعد ذلك محمد توفيق. محمد توفيق كم عمر؟ 16. ثم ماذا تريد أن تكون؟ مدرس المعهد. صحيح مدرس المعهد. إن شاء الله. واحد مدرس المعهد. واحد مدرس جامعي. واحد مدرس المعهد وواحد مدرس جامعي. ثم موجود سهارتو. سهارتو كم عمر سهارتو؟ 17. ثم ماذا تريد أن تكون؟ عالما. أيوة إن شاء الله. ثم الوراء موجود وحيودي. وحيودي الذي يلبس أقلا سوا مثل كم عمر وحيودي؟ 17. ماذا تريد أن تكون؟ شرطي. شرطيا. شرطياني. شرطياني. موجود 2
polisi. Gitu. ثم الأخير آخر الطلاب موجود اسمه عبد الحافظ. عبد الحافظ صحيح عبد الحافظ. كم عمر عبد الحافظ؟ 14. ماذا تريد أن تكون؟ إن شاء الله تاجرا. أيوه تاجر وعلم كثير. وما الذي يمسك الكاميرا؟ نعم. كاميرا هذا أحد أستاذ هنا. أحد الأساتذة. أحد الأساتذة. أحد الأساتذة هنا اسمه إقبال. أستاذ إقبال. أستاذ إلهام. أنتم الذي يمسك الكاميرا أستاذ إلهام. وكذلك الأخير أحد الأساتذة هناك كذلك اسمه أستاذ إقبال. هذا من أعشى. من أعشى. أطراف إندونيسيا. الحمد لله نزل المطر. ماذا نقرأ الدعاء لو نزل المطر؟ المطر؟ المطر خير. الدعاء موجود الدعاء؟ والله كل من لديه دعاء خاص يعني، ولكن المطر خير. في بلادنا المطر خير، نحتاج إلى مطر. صحيح. ولكن هنا في إندونيسيا هناك دعاء للتوقف المطر. نحن ليس لدينا هذا الدعاء. لدينا دعاء فقط لإنزال المطر. إنزال المطر، نحتاج إلى مطر كثيرا. ولكن هنا لا تحتاج إلى دعاء لكثير من المطر. لأن المطر خير. خير. طيب. أيوة الآن نمضي إلى برنامج بعد يا شيخ. نعم. يعني selanjutnya التشجيع التوجيهات والإرشادات والمواعظ منكم. تفضل. تسمعونني؟ هل تسمعونني جيدا؟ نعم. لا بس. إذن بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تعالى له الأسماء الحسنى وهو الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه آل بيته أجمعين. الإخوة الطلاب الأساتذة الكرام، شكرا جزيلا لكم على هذه الفرصة الجميلة، وأنا سعيد جدا بوجودي معكم اليوم. نعم. الإخوة الطلاب الإخوة الأساتذة، شكرا جزيلا على هذه الفرصة، وأنا سعيد بوجودي معكم. إن شاء الله اليوم أنا هنا لأتعلم منكم وتتعلمون مني. Saudara-saudaraku, para ustaz dan para santri, saya di sini untuk saya mengajari antum belajar dari saya dan saya juga belajar dari antum. Alhamdulillah وصلت قبل المطر، لأن عندما بدأت السياقة من أركان قد بدأ المطر هناك، وكنت أمشي سريعا لأن المطر كان ورائي. كلما أمشي بطيئا المطر يأتي فوقي، فكان لازم أمشي سريعا. Alhamdulillah, mator hujan saya sampai duluan sebelum hujan turun. Soalnya di Nrekang sudah hujan itu di belakang saya, maka saya buru-buru cepat-cepat supaya saya nggak kebasahan kena hujan. Gitu. Alhamdulillah saya sampai duluan, baru hujan datang. في البداية أود
ونشكركم جزيل الشكر وكيلا ونيابة عن أهل فلسطين وخاصة أهل غزة، فوالله لولا دعمكم ودعائكم لضاعت غزة. Alhamdulillah, pertama-tama saya mengucapkan terima kasih dari diri saya pribadi, kemudian juga saya mewakili ahlu Palestina, mewakilkan orang-orang Palestina yang di sana yang tidak ada di sini, gitu. Wallahi, demi Allah, kalau bukan karena doa antum, Palestina itu sudah hilang. وأريدكم أن تعطوا لوالديكم رسالة مني من إبراهيم، قولوا له شكرا جزيلا على الدعم. Dan juga saya ingin kalian menyampaikan surat dari saya kepada orang tua kalian, ucapkan kepada mereka terima kasih banyak atas doa-doanya. نعم. أهل غزة الحمد لله ما زالوا بخير رغم أن صعوبة الحرب من 3 سنوات السابقة أخذت منا من كل بيت شهداء، أخذت منا بيوتنا، تدمرت مساجدنا، تدمرت مدارسنا، كلها تدمرت. ننام في الخيم، نأكل قليلا كل يوم، ونشرب الماء الغير نظيف، ولكن كل هذا نحن نعلم أن هذا امتحان من الله عز وجل. Alhamdulillah, ahlu Gaza, penduduk Gaza masih dalam keadaan baik, walaupun keadaan di sana cukup sulit, yaitu perang yang sudah 3 tahun berlalu ini, sudah 3 tahun berlalu, diambil dari kita, ukhidat minna, syuhada, orang-orang syahid banyak, sekolah-sekolah juga hancur, gitu. Kita makan di sana sedikit, na'kulu qalilan wa nashrabu, kita juga makan, kan kita juga minum bima'in ghairu nadhif, airnya nggak bersih. Kalau kita makannya dikit, kalau minum airnya nggak bersih. Tapi kita masih bertahan di sana, di Gaza. أنتم هنا أراكم في هذه المدرسة المباركة إنكم تستخدمون القلم للتعلم. ممكن نستعيد قلم؟ خلاص. هناك لدينا صورة في القرآن الكريم اسمها سورة القلم. ممكن تقرأ لي الآية الأولى من سورة القلم؟ أول سورة القلم. نور آية الأولى، satu آية. صدق الله العظيم، شكرا جزيلا لك. نون والقلم وما يسطرون، هذا القلم لدينا بيدكم جميعا القلم. نعم. لدينا سبورة هنا. نعم. أريد سبورة. نعم إذا ممكن. Mungkin tampil qalilan. Mejanya digeser sedikit seperti sana.
Dipasang ini disesuaikan. هذه تمام، شكرا. إذن بداية الآية نون. طيب، نون أو هكذا نون، أعتقد هذا أفضل هنا. نون. معظم العلماء يتفقون إن حرف النون لا يعلم تفسيرها إلا الله سبحانه وتعالى، ولكن وأيضا معظم العلماء المذهب الحنبلي، أنا حنبلي، نقول النون تعني نور، قلم، النور، لأن مصدر النور هو القلم. Di sekolah ini antum menggunakan pulpen. Di sekolah ini antum menggunakan pulpen untuk menulis, dan pulpen al-qalam ini ada di dalam surat di Al-Quran. Dibuatkan satu surat namanya Suratul Qalam. Awal surat Al-Qalam nun, wal qalami wa ma yasturun. Ya. Nun itu kebanyakan ulama tidak tahu makna tafsirnya apa. Gitu. Kebanyakan tafsirnya itu tidak mengetahui, tapi ada sebagian pendapat yang mengatakan bahwasanya nun itu nur, cahaya. Nun itu nur, cahaya. Jadi nun ada sebagian ba'dul ulama man yaqulu nur. بعض العلماء يقولون إن تفسير ومعنى حرف النون لا يعلمها إلا الله سبحانه وتعالى. نعم. أما نحن مذهب الحنبلي نقول من الممكن أو تفسيرها يعني النور، مصدر النور يخرج من القلم. القلم يعني سوف أفسر لكم لماذا. نور السماوات والأرض هو الله سبحانه وتعالى، ولدينا مصدر النور أيضا الشمس والقمر البدر، ولدينا اللامبو المصباح، وأيضا شخص مؤمن يخرج من وجهه النور. Nun sebagian ulama tidak menetapkan bahwasanya maknanya tidak ada yang tahu kecuali Allah. Ya, tapi dalam mazhab Hambali, saya bermazhab Hambali mengatakan minal mungkin, mungkin aja nun itu maknanya nur. Ya, jadi pulpen ini nur ini masdarnya pulpen. Nur ini masdarnya dari banyak. Ada juga dari lampu, misbah, ada juga dari matahari, ada juga dari wajah orang mukmin yang selalu beramal saleh. أما لماذا نقول إن مصدر النور من هذا القلم؟ لماذا؟ إذا نرى هكذا في ظلام ليس فيها نور، ولكن
لماذا نقول إن هذا القلم يصدر منها النور؟ لماذا؟ ممكن أحد يشاركني؟ Terjemah. نعم. Gimana caranya? Kok bisa cahaya itu berasal dari pulpen? Kalau dilihat lebih detail lagi, nggak ada tuh cahaya di dalam pulpen. Nah, tapi kenapa? Ada yang bisa menjawab? نعم. من يعرف؟ Jawab. يلا تفضل. Mungkin karena dipakai tulis Al-Quran kan. Lalu Mungkin bisa babi kitabatil Quran, kitabatil ilm. العلم، نعم العلم نتعلم منها. الإمام علي عليه السلام يقول العلم نور والجهل ظلام. نعم. Jadi deh. نعم. الإمام علي عليه السلام Imam يقول Ali. نعم يقول العلم نور والجهل ظلام. Terjemahan. نعم. Imam Ali berkata, al-ilmu nur, ilmu itu adalah cahaya. Wal jahil والجهل wal jahal, dan ketidaktahuan itu zolam, itu sebuah kegelapan. Ya. Al jahal itu ketidaktahuan. الجهل ظلام. نعم. إذا الإنسان لم يتعلم كان جاهلا، بالإنجليزي يسموه ignorant uneducated، جاهل غير متعلم، كالأعمى لا يرى، أو إذا لديه عيون لا يستطيع أن يمشي أكثر من 50 مترا في الحياة. حياته دائرة صغيرة لأنه لم يتعلم. Kalau manusia tidak belajar, dia akan menjadi jahil, orang yang tidak tahu. Dalam bahasa Inggris, ignorance, ignorant. orang yang tidak tahu. Jadi kalau seperti orang buta, tidak bisa punya mata, tapi tidak bisa berjalan lebih dari 5 cm, tidak bisa berjalan jauh. هذا القلم يعطينا نور. ماذا نستطيع أن نفعل بالنور؟ نستطيع أن ننير طريقنا إلى المستقبل. Pulpen ini muncul darinya cahaya. Kenapa? Karena dengan pulpen ini kita bisa menyinari jalan kita menuju masa depan kita. Jadi masa depan kita sudah bisa kelihatan, nggak zolam lagi, nggak gelap lagi. Ya, jadi bisa kelihatan. لا بس هذا يكفي. كلنا نعرف أن الطريق إلى مستقبل ناجح وباهر طريق ليس سهلا. طريق فيه جبال وغابات وبحار. هذا البحر فيها مليئة بالكروكودايل. طريق أظلم، لا تستطيع أن تمشي
هكذا في الطريق. لا تستطيع، لا تستطيع أن تمشي مرحا إلى طريق المستقبل. خلاص وصلت إلى، لا، تحتاج إلى نور القلم، نور خاص ليس كأي نور. النور فقط يخرج من هذا القلم إن تحمله وتنير طريقك إلى مستقبل ناجح. Jalan untuk masa depan itu tidak mudah. Tidak mudah. Itu gelap. Ada gunung, jibal, ada gobat, hutan, ada bihar, ada laut-laut gitu. Jadi itu tidak mudah. Sudah gelap terus ditambah itu. Maka kita butuh pulpen untuk menyinari, kita tahu jalan kita ke depan. Jadi kita dengan menggunakan pulpen kita bisa tahu jalan kita ke depan gimana. هذا الطريق صعب، فيجب أن تستخدم القلم للتعلم، تتعلم وتحصل على شهادة وتجاهد وتدرس سنين حتى تحصل على نور من هذا القلم وتنير طريقك. فهذا الطريق حتى ولو حملته نورا بهذا القلم في معظم الأحيان لا تستطيع تمشي بسرعة بهذا الطريق. ممكن تمشي هكذا تحصل لك مصيبة، امتحان من الله عز وجل، ترجعك 5 خطوات. ممكن أن تحاول تمشي، تقع على الأرض، تنهض مرة أخرى، تجاهد حتى تصل بالنهاية إلى طريق ناجح وباهر. Perjalanan belajar itu untuk menuju masa depan tidak mudah. Ya, sudah dijelaskan seperti tadi, udah gelap, sudah banyak gunung tantangannya, belum lagi ada ujian dari Allah, pasti ada ujian dari Allah. Meskipun kita sudah mempunyai cahaya dari pulpen ini, kita juga nggak bisa jalan cepat. Kita nggak bisa jalan cepat. Jalannya kadang dikit-dikit, 5 langkah. Kemudian ada ujian dari Allah, terjatuh. Terus mundur lagi 5 langkah, bahkan 10 langkah. Walaupun udah punya cahaya, jadi mundur lagi. Terus bangun lagi, berusaha lagi. Itulah sebenar-benarnya belajar menggunakan pulpen itu. فوالله أنا قرأت جميع كتب السماوية والغير السماوية. كتب السماوية القرآن الكريم والتوراة، إنجيل، زبور. والكتب غير السماوية كتب الديانات الفلسفية نحن نسميها. قرأت كثير من هذه الكتب. الكتب غير السماوية مثل الهندوسية، البوذية، اليزيدية، الزرادشتية، والديانات الأخرى. الكثير الديانات الأخرى موجودة في الهند والصين واليابان. قرأت كثير من الكتب. فقط القرآن الكريم يذكر بها العلم والتعلم والقلم. إذن نحن هذا سلاحنا التعلم. فوالله هذا الجزء من القلم أقوى سلاح بالعالم. Demi Allah, saya sudah membaca berbagai buku agama, entah itu yang datang dari langit, dari Allah. Itu ada Quran, ada Taurat, ada Injil, ada apa lagi? Ada Zabur. Itu yang datang dari Allah.
Ada juga yang bukan dari Allah. Kitab agama, buku agama tapi bukan dari Allah. Yaitu seperti agama yang di India, agama Hindu, agama Buddha, agama yang di Jepang gitu. Tidak ada di antara buku-buku itu yang membahas tentang ilmu, tentang ulama, alim, dan tentang pulpen. Tidak ada, kecuali Quran. Maka pulpen ini adalah alat kita untuk belajar. Jadi ujung pulpen itu adalah alat terkuat di bumi untuk belajar. Itu alat terkuat di bumi. الحمد لله على نعمة الإسلام. الحمد لله. فوالله أنا كنت في الأندلس في إسبانيا، أمشي في الشوارع وأرى القصور والزخرفة الإسلامية والبيوت، العمارة الإسلامية والعلم في زمان الأندلس كانت متطورة جدا. وبعض العلماء النصارى والإيثيست كتبوا من ذلك الزمان قبل 1500 سنة: نحن تعلمنا النظافة من المسلمين عندما أتوا إلى بلادنا، نحن تعلمنا فن العمارة والشعر والعلم من المسلمين الذين، ولا زال جميع البيوت والقصور والجوامع المساجد التي بنيت في زمان الأندلس واللشبونة لا زالت محتفظين بها ويفتخرون بها، رغم أن إسبانيا الآن هي دولة نصرانية، ولكن الزخرفة الإسلامية والكتابات الإسلامية والبيوت والمساجد كلها يحتفظون بها، يفتخرون بها. نعم، ولكن هم نصارى. Dulu saya ketika belajar di Spanyol, itu Andalusia, di sana sudah ada masa-masa kejayaan Islam di sana. Ya, masa-masa kejayaan Islam. Jadi terlihat ada di bangunannya, di masjid-masjidnya, di rumah-rumahnya. Itu ada corak-corak Islam. Gitu. Soalnya di zaman dulu orang-orang Nasrani belajar kebersihan itu dari Islam. Belajar syair itu dari Islam juga. Bahasa dari Islam juga. Ketika Islam datang ke Spanyol, Hispania, mereka orang-orang Nasrani lah yang belajar kepada Islam. Gitu. Walaupun sekarang Spanyol negeri Nasrani, tapi corak-corak Islam mereka tetap bangga dengan corak-corak Islam di sana. الحمد لله على نعمة الإسلام وعلى كتاب المصدر العلم القرآن الكريم. أما في غزة ليس هناك مدارس، لم يتبقى هناك مدارس ولا بيوت ولا كهرباء ولا إنترنت ولا هناك مدارس، والطعام لا يكفي، معظم الأطفال يتامى، برد ومطر، موسم الشتاء برد، ينامون في الخيمة، يعيشون في خوف وسترس. ماذا تعتقدون حصل لهؤلاء الأطفال من بين عام 2023 و 2026؟ ماذا حصل لهؤلاء الأطفال؟ ماذا تعتقد؟ Alhamdulillah atas nikmat Islam dan nikmat iman dan juga nikmat
sumber ilmu yaitu Al-Quran. Walaupun di Gaza, tadi kita sudah bahas yang di Spanyol. Sekarang kalau di Gaza itu kita di sana tidak ada listrik, tidak ada air bersih, tidak ada internet, gitu. Jadi kita itu dalam keadaan di sana sudah nggak ada sekolah juga. Coba sekarang dipikirkan gimana apa yang sudah didapat dari anak kecil yang lahir tahun 2020-an sekarang. Coba sekarang dipikirkan apa yang sudah diperoleh anak kecil itu. Udah nggak ada segalanya gitu. إذا ماذا تعتقد؟ ماذا حصل من خلال 3 سنوات؟ ماذا حصل لهؤلاء الأطفال؟ هل ضعفوا جسديا وفقدوا ذاكرة الكتابة والقراءة وكبروا 3 سنوات بدون تعليم بدون دراسة؟ ماذا تعتقد؟ ماذا حصل؟ Coba antum pikirkan gimana dari 2023 itu anak-anak kecil di sana selama 3 tahun tanpa makan, apakah mereka lemah? Tanpa minum, sedikit maksudnya. Terus belajarnya juga tidak ada. 3 tahun itu tanpa belajar, hanya untuk bertahan hidup aja susah gitu. Coba sekarang antum pikirkan apa yang terjadi sama anak kecil di sana. ماذا تعتقد؟ ماذا حصل؟ ماذا حصل لهؤلاء الأطفال؟ هل ضعفوا جسديا وانهاروا نفسيا؟ ماذا تعتقد؟ Apa menurut kamu yang terjadi di anak-anak kecil ini yang di Palestina, di Gaza? Apakah mereka lemah tubuhnya gitu, lemah apanya itu ilmunya gitu, soalnya kan tidak ada pelajaran di sana sekolah gitu. Coba menurut anta gimana? Bahasa Indonesia bisa, bahasa Arab. Mungkin fisiknya lemah dan mungkin ilmunya juga agak mungkin fisiknya lemah, Ustaz. Ada lagi? Ustaz. ضعفوا الجسد ضعفوا جسدي ونفسيا؟ نفسيا كذلك. نعم. من لا أنت شيخ ماذا تعتقد؟ Sama pertanyaannya, kira-kira apa yang terjadi oleh anak-anak kecil di Gaza di sana selama 3 tahun ini? Mungkin يتامى، أطفال يتامى، Yang yatim. أطفال Soalnya صغار sudah يتامى meninggal. يعيشون وحدهم yang بدون كهرباء بدون بيت بدون مدرسة بدون Ya, طعام. anak-anak kecil yang yatim tanpa listrik, tanpa makanan, tanpa internet gitu. Apa yang terjadi طعام anak-anak? قليل، ماء قليل. Ya, menurut Airil gimana? menurut saya mungkin kekurangan ilmu karena kurangnya sekolah dan juga fisiknya bisa melemah karena kurangnya konsumsi makanan. Al-ilmu qalil ladaihim ثم الجسد ضعيف ذلك
لأن لا يوجد المدرس والمدرسة. إذن أنت تعتقد إن من 2023 العلم، الثقافة، صحة الجسد والصحة النفسية نزل هكذا، صح؟ بل أنا أقول لكم إن الآي كيو نسبة الذكاء وصحة الجسد والصحة النفسية وقوة الجسد عند الأطفال من عام 2023 إلى عام 2026 ماذا حصل؟ ارتفع. Menurut antum, karena tidak ada fasilitas di sana, antum bakalan mengira itu turun. Selama 3 tahun ini bakalan turun. Tapi nyatanya selama 3 tahun ini dari IQ, terus kemudian badannya, kemudian EQ-nya juga, emosionalnya, itu malah naik selama 3 tahun ini. Walaupun tidak ada fasilitas. إذن عكس، تماما عكس ما توقعت، تماما عكس ما توقعت، تماما عكس ما يتوقعه معظم الناس، ولكن ارتفع بشكل سريع. لماذا؟ لماذا؟ ممكن أسألك؟ 100% berbeda sama adat yang harusnya kalau udah nggak ada fasilitas, sudah nggak ada sekolah gitu, harusnya itu menurun seperti yang antum pikirkan, karena memang harusnya seperti itu. Tapi di sana malah naik 100% berbeda sama yang seharusnya terjadi. Di sana malah naik. Kira-kira kenapa bisa naik? لماذا تعتقد ارتفع هكذا رغم أن لا يوجد كهرباء ولا إنترنت ولا مدرسة ولا طعام ولا أطفال يتامى ينامون في خيمة مظلمة؟ Mungkin gara-gara berperang sama Israel dan imannya tambah kuat. Mungkin bisa babi harb ma'al adu yaj'al imanahu qawiyan. يعني إجابة تقريبا قليل صحيحة، قليل. Ya, sedikit benar, sedikit saja benar. Sedikit. من يعرف؟ يمكن لأن وسيلة القرآن وتعريف من علماء ومعلمين في غزة. ليس هناك مدرسة ولا علماء ولا مدرسين، معظمهم استشهدوا. Enggak ada sekolah, enggak ada ulama di sana, enggak ada tempat belajar, semuanya meninggal. Kira-kira kenapa tuh? Malah naik. Seharusnya menurun. يلا حجي. Mungkin bidznillah pertemuan. ولكن آمنا بالله، ولكن هناك إجابة واقعية، واقع حال.
Masalah iman memang kita beriman kepada Allah, tapi di sana ada jawaban yang terjadi di realitanya. Karena mungkin dari musibah yang mereka rasakan itu bisa membuat mereka lebih berpikir lagi, Ustaz. بسبب المصيبة التي أصابتهم تجعل يفكرون مرة أخرى الطلاب وأهل غزة يجعل يفكرون مرة أخرى. أيضا إجابة صديقة صح. sedikit صح صديقة صح. قليل صح. إذن صديقة صح هنا، صديقة صح هنا، ومن أيضا لديه صديقة صح هنا حتى تكمل الإجابة. تفضل. Mungkin karena mereka memiliki semangat jihad. لديهم حماسة للجهاد. أيضا صديقة sedikit صح. No video games, no TikTok, no social media, no Instagram. أنا ليس لدي ولا شيء. لدي فيسبوك ولكن من زمان. إذن هل ترون ماذا حصل للأطفال؟ إذن أصبحوا أكثر ذكاء، صحة جسد، لأنهم لا يجلسون يلعبون فيديو جيمز. اعتمدوا على أنفسهم. كيف؟ يصنعون أحذيتهم بأيديهم. أطفال صغار يصنعون ملابسهم من الخيم القديمة، الأبرة واليد. نعم. يذهبون ويصطادون السمك، تعلموا السباحة، أصبحوا يسبحون كالأكوامان. تعرفون الأكوامان؟ ها؟ أكوامان. نعم. أكوامان. نعم. وأجسادهم أصبحت قوية كالكينج كونغ. نعم. لأنهم يخرجون صباحا ويرجعون مساء يبحثون عن الطعام، يصطادون السمك، يصنعون أسلحة بدائية primitive حتى يصطادون فيها السمك. أصبحوا يطبخون لأنفسهم. أما كيف أصبحوا أكثر ذكاء؟ IQ ارتفع. في داخل الخيمة في الليل بعد غروب الشمس لا يستطيعون رؤية أيديهم في الظلام. كيف يستطيعون التعلم والقراءة في الظلام؟ هذه سؤال آخر أبحث عن إجابة. Tadi karena tidak ada game, TikTok, IG, FB dan pokoknya media sosial gitu. Jadi mereka bergantung pada diri sendiri. Cari makan, jadi udah nggak ada duduk lagi begini, tapi pergi cari makan. Terus membuat baju
sendiri dari tenda-tenda yang lama yang sudah rusak gitu. Terus belajar berenang, maka udah mirip kayak Aquaman. Ta'rif Aquaman? يعرفونها. Aquaman, King Kong, Koi, Al-Jism Koi, badannya kuat seperti King Kong. Gitu. Terus kalau IQ, kira-kira kenapa? Kenapa bisa naik? Padahal fil lail ba'da ghurubi syams, setelah matahari terbenam, zolam, nggak bisa ngelihat apa-apa, nggak bisa ngelihat tangannya, nggak bisa membaca, nggak bisa menulis gitu. Kenapa malah IQ-nya naik? Itu pertanyaan terakhir. الأطفال وجدوا طريقة ذكية بالقراءة في الظلام، ليس لامبو ولا أي شيء. كيف؟ Anak-anak kecil bisa gimana caranya menemukan baca di kegelapan, tidak ada lampu gitu, dan tidak ada segala sesuatu untuk menyinarinya. Gimana caranya? من إجابة؟ نعم تفضل. Karena membaca isi pikirannya sendiri. Yastamiluna ya'tamiduna ala afkarihim. لا هم يقرؤون. Yaqra'un. Membaca, mereka membaca, bukan hanya isi kepala. يقرؤون Membaca. Cuman gimana cara bacanya? يقرؤون كتب مختلفة، كتب علمية، كتب إسلامية وقرآن، ويتعلمون باستمرار في الظلام. كيف؟ Mereka baca buku. Bukunya macam-macam. Tapi dalam keadaan gelap. Gimana caranya membacanya? Buku dalam keadaan gelap. Gak bisa ngeliat tangan. نعم. إذا لم تعطوني إجابة سوف لا تأكلون اليوم. Kalau nggak ada jawaban yang benar, nggak ada makan sekarang. Nggak ada buka puasa. Mungkin Allah memberikan penglihatan yang cukup terang. Dengan bismillah. Mungkin a'tallahu ilaihim an-nazar fi dhulam khususon. Kalla. Mungkin dikarenakan cahaya bulan yang terang atau disebabkan seperti bekas bom pasti ada api. Mungkin membaca dekat api, dan dikarenakan juga mata yang belum terkontaminasi oleh layar HP. tidak ada HP, tidak ada istri. Mungkin karena nurul qamar. لا هم في داخل الخيمة. Di dalam tenda. Mungkin bisa babi anar fi bom. Ya boko anar yaqra qarib min nar. Qariban nar. Fi dakhil khimah. نعم في داخل الخيمة. Di dalam tenda, bukan di luar tenda. ليس هناك إجابة، tidak ada makan. خلاص. تنامون هنا. Tidur di sini. الله فكر. Tidak ada makan. Gimana caranya membaca di zolam, kegelapan? Di dalam tenda. Di dalam tenda. Buku yang untuk orang buta satu. Bi asba'ahu bil jilid. Hada harfu hada harfu hada harfu hada. جيد. جيد. نعم. هناك كتب
خاصة للعميان، الأشخاص العميان. الأطفال تعلموا قراءة الكتب العميان، الأشخاص المكفوفين. هناك الكثير من الكتب وتعلموا الأطفال ما شاء الله عليهم. يعني شوف عقل الإنسان، عندما تضع العقل الإنسان بوقت الراحة العقل، إمكانية العقل يكون محدودة. نعم، عندما تضع العقل الإنسان تحت ضغط وخوف وحاجة، هناك تأتي أفكار جديدة وحلول لمشاكل وحلول، يعني حلول لأمور أنت تحتاجها ليس لديك، وتبدأ عبقرية العقل تنفتح بأفكار، لأن هناك ضغط عليك، خوف. وقت الحاجة العقل يبدأ بالعمل، بالازدهار. أما نحن هنا لن نحتاج إلى أي شيء، عقولنا مرتاحة، لدينا كل شيء، ليس لدينا خوف ولا حرب ولا أي شيء ولا حاجة لأي شيء. فعقولنا نعم هادئة. نعم، لا نستطيع التفكير بأمور أخرى. نعم. Ada perbedaan ketika akal manusia dalam kondisi takut dan dalam kondisi tenang gitu. Kalau di sini dalam kondisi tenang, akal manusia itu condong terbatas, tidak berkembang gitu. Tidak berkembang kalau dalam keadaan tenang, santai gitu, leha-leha gitu. Soalnya kita kan nggak ada ketakutan gitu, nggak ada perang, harb gitu. Jadi akal manusia itu akan menyesuaikan ketika merasakan santai, tenang, akal manusia itu tidak berkembang. Beda kalau akal manusia yang merasakan ketakutan, butuh, itu akan menyesuaikan akalnya, menyesuaikan. Jadi dia berkembang, ada solusi, nyari lagi. Itu akalnya cepat berkembang karena butuh, waktul hajah, butuh. Jadi kalau nggak memikirkan itu bakalan ketinggalan gitu, bakalan mati. Soalnya kan terbatas gitu. Waktu syiddah, waktu hajah, khauf gitu. Jadi akal manusia kalau dalam keadaan tenang dia akan terbatas. Kalau dalam keadaan khauf atau ketakutan itu akan naik, berkembang. إذن هل ترون الآثار السلبية للألعاب الإلكترونية، فيديو جيمز والسوشيال ميديا؟ كم وقت لدينا؟ 10 دقائق. نعم خلاص ولدنا. ما يحصل في غزة هي كلها امتحان من الله عز وجل. المؤمن مبتلى، كلما زاد إيمانك ابتلاك الله به. هذا كلها امتحان. كلنا نعرف ماذا حصل لأيوب النبي، نبي الله أيوب عليه السلام، حتى يسمونه أيوب الصابر. كلنا نعرف ماذا حصل وكيف كانت حياة الأنبياء عليهم أفضل الصلاة والسلام. هل سمعتم إن أحد الأنبياء كان له بيتا وزوجة وأطفال وعمل وحياة سعيدة
وعاش ومات سعيدا. هل سمعتم؟ Apa yang terjadi di Gaza itu semuanya ujian dari Allah. Orang mukmin semuanya itu lagi diuji, itu lagi diuji. Setiap bertambah iman kamu, pasti akan Allah uji dulu. Gitu. Apakah kamu melihat Nabi Ayub yang diuji sama Allah? Itu. Apakah kamu lihat nabi-nabi lain? Apakah hidupnya itu senang? Apakah hidupnya senang dan matinya juga bahagia? Seperti itu. Jadi setiap bertambah iman akan diuji juga sama Allah. كل الأنبياء عذبوا، قتلوا، كانوا جياع، هاجروا من مكان إلى مكان بسبب التهديد والخوف، هدمت بيوتهم من قبل الكفار وعذبوا وصلبوا وقتلوا. ليس هناك أي نبي كان له حياة جيدة. وأنتم تعرفون كيف كان مقام الأنبياء عند الله عز وجل، مقام عالي. هم أنبياء، مقام عالي عند الله عز وجل. وكيف كانت حياتهم؟ ألم يكون من المفروض من الذي لديه مقام عالي عند الله عز وجل أن يكون حياته سعيدا، الله يبارك به ويكون سعيدا وزوجه وأطفاله وبيته والله يرزقه؟ ألم يكن من المفروض أن الله عز وجل يرزق نبيه لأنه لديه مقام عالي عنده؟ كلا. الأنبياء حياتهم كانت مليئة بالحزن والتهجير والجوع والعذاب والقتل. أما نحن، من نحن؟ ما نحن وما مقامنا عند الله عز وجل مقارنة بالأنبياء. الأنبياء عند الله مقامهم كبير وعالي، وأما نحن عبد ذليل، مقامنا هكذا هنا. وكيف إن تصيبنا مصيبة نشكك بإيماننا، نقول أنا أصلي 5 مرات، أنا حفظت القرآن، أنا هكذا، أنا أعطي زكاة، أنا هكذا. لماذا بيتي هكذا؟ لماذا عاصفة قوية ضربت بيتي ووقع بيتي؟ لماذا الله لا يرزقني؟ لماذا أولادي كلهم مرضى وهكذا وهكذا؟ نعم. Hidup para nabi yang terdahulu itu diazab maksudnya dianiaya, dibunuh, itu dicoba untuk dibunuh, terus rumahnya dihancurkan. Pokoknya nabi-nabi terdahulu itu hidupnya nggak enak. Itu padahal makom atau derajat kedudukannya itu tinggi. Di sisi Allah kedudukan nabi-nabi itu tinggi. Bukankah seharusnya yang kedudukannya tinggi itu makin enak hidupnya? Dapat istri, dapat rumah, dapat anak gitu, seharta. Bukankah seharusnya orang yang di sisi Allah dekat dengan Allah itu hidupnya makin enak? Malah sebaliknya. Kok makin gak enak gitu? Itu berbeda sama kita. Kita makomnya di bawah, kedudukannya di bawah. Hidup kita enak. Tapi ketika kita diuji, saya sudah sholat 5 kali, saya sudah bayar zakat, gitu. Saya sudah menghafal Al-Quran, kenapa hidup saya nggak enak, gitu. Itu makin dekat seseorang kedudukannya dengan Allah itu akan diuji dulu.
وأنت كمسلم أؤكد لك والله جل وجلاله إنك إذا فتحت القرآن وبدأت بقراءة القرآن كلمات الله فالله عز وجل وملائكته ينزلون ويجلسون معك يكونون معك. فإذا أثنان منكم جلستوا مع بعض وتكلمت عن سيرة النبي ونبيه حياة النبي وسنة النبي وأحاديث النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام سوف ينزل يكون ثالثكم. Antum ketika membaca Quran, memulai baca Quran, mulai dari huruf A pertama, kedua, ketiga, dan seterusnya, itu Allah malaikat turun bersama kamu, jadi bersama kamu, malaikat-malaikat bersama kamu. Begitu juga ketika antum baca sirah Nabi, cerita Nabi, sejarah Nabi, itu Nabi akan menjadi orang yang ketiga sama antum. Ketika ada ngobrol cerita Nabi, membahas cerita Nabi, oh dulu Nabi begini-begini, itu Nabi akan datang jadi orang ketiga kalau dua orang itu. فوالله إذا تعرضت إلى مرض أو مصيبة فإذا قلت حسبي الله ونعم الوكيل إن الله وملائكته يقولون للشيطان وإبليس انظر هذا هو عبدي ابتليته بمرض دمرت بيته وموتت أطفاله أخذت منه مال وأموال انظر يا إبليس اسمع يا شيطان ماذا يقول عبدي يقول حسبي الله ونعم الوكيل هذا هو عبدي. Kalau ada ujian itu seharusnya kita mengucapkan hasbiyallah wa ni'mal wakil. Allah berkata kepada syaitan, wahai syaitan, lihat nih hambaku, saya matikan saudara-saudaranya, keluarganya, saya ambil hartanya, gitu. Kemudian saya uji lagi. Lihatlah apa yang dikatakan hambaku ini. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Cukuplah bagiku Allah sebagai penolong. أرفع يدي إلى السماء وغدا هو يوم الجمعة جمعة مباركة أدعو الله من العزيز القدير أن يبارك فيكم ويحفظ بيتكم الأول هنا وهذا بيتكم الثاني أيضا وينجحكم وينور طريقكم يا رب. الله يهديكم دائما. وإذا لديكم أي سؤال أنا موجود حتى ولو ليس لدينا وقت. نعم. ولا يسعنا أن نقول أفلح من صلى على محمد وعلى آل محمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Di malam Jumat yang ini jangan lupa nanti kita berdoa, soalnya ini malam yang berkah, gitu. Jadi doakan juga rumah antum yang di sini, pondok ini rumah antum, yang kedua rumah antum yang pertama yang di sono, yang ada orang tua dan keluarga. Jangan lupa didoakan di malam ini. Ma badaza soal? إذا لديكم أي سؤال أنا موجود. Man sayas'al? Wahid faqat. Bagaimana caranya orang Palestina di sana naik ikutnya karena mereka insting yang tinggi karena keadaan kondisi ketakutan dalam perang. Kalau di sini dari sini kondisi yang santai apa segala macam terpenuhi segala macam, bisa ada sesuatu yang membuat kita semakin bertambah.
كيف نجعل عقلنا مثل عقل في عادة الخوف في حال الخوف لا، الله لا يريك هذا الحياة. يعني أنت الله سبحانه وتعالى أعطاك حياة أمان ورفاهية وبيت ومدرسة وأساتذة وكل لديك بأمان. اشكر الله عز وجل، اشكره على نعمته. لا تحتاج إلى الحياة الذي يوجد في غزة. لا، اشكر الله عز وجل على نعمته. tidak perlu kita melihat supaya akal kita seperti yang anak-anak kecil di Gaza. Allah telah memberikan kita hidup yang enak, nikmat, senang, tenang gitu. Yang perlu dilakukan oleh kita adalah usykurillah, bersyukur saja kepada Allah atas hidup yang sudah Allah berikan ini. In syakartum. Ali, tafadhal. Satu lagi Ustaz. Mohon untuk nasihat tentang cara kami berada di tempat yang nyaman, aman seperti di Indonesia ini, bisa mendapatkan keimanan seperti anak-anak di Gaza. Kemudian apa yang harus kami siapkan untuk menghadapi ujian-ujian hidup di akhir zaman yang semakin berat, dan terutama nasihati kami tentang dunia ini. Syukran. كيف نجعل إيماننا قويا كإيمان أهل غزة وكذلك هو يطلب النصيحة كيف نجعل إيماننا قويا كأهل غزة ثم tadi apa lagi? Pertanyaan kedua apa tadi? Nasihatnya? وكذلك النصيحة لامتحان من الله في طول وقت طول الحياة لابد من أول شيء الإيمان الذي يوجد في غزة تختلف كثيرا عن الإيمان الذي لديك، فأنت لا تستطيع أن تسعى أن تقوي إيمانك كالذي يوجد في غزة. يختلف الوقت والزمن والحالة والحرب، كل شيء يختلف، فلا يجب أن تتمنى هذه أن تريد أن تقوي إيمانك. لا، استمر بهذا طريقك في هذه المدرسة حتى ترى النور الإيمان في يومك. كن قلبك يكون مسلما قبل ما عقلك يكون مسلما. إذن تصرفاتك اليومية، حب الآخرين، مساعدة الآخرين، والصدق، والعمل الجسدي، لأن العمل أيضا عبادة، ليس فقط سجود والركوع عبادة، العمل أيضا عبادة. تعمل وتساعد أهلك وتحصل على شهادة حتى يفتخرون بها أهلك والديك. نعم، هذا ما يتطلبه منك. خلاص، تعلم اللغة العربية، لغة القرآن لغة عربية، لغة أهل الجنة اللغة عربية، وفي المستقبل أيضا تحتاج لغة عربية. إذا تتكلم اللغة العربية في المستقبل تستطيع أن تحصل على وظيفة جيدة في شركة جيدة، شركات عالمية الآن
تحتاج أشخاص يتكلمون لغة عربية. نعم. Kita nggak bisa menyamakan iman kita sama iman penduduk Gaza. Itu dua keadaan yang berbeda. Jadi keadaan di Gaza seperti itu, keadaan kita di sini seperti ini. Jadi nggak bisa supaya disama-samakan sama ahli Gaza. Soalnya keadaannya berbeda. Yang harus kita lakukan di sini adalah tetap melanjutkan sekolah, madrasah sampai lulus. Tuh. Terus jadikan hati kamu itu, bersihkan dulu hati kamu, kemudian lanjut ke akal. Itu. Jadi hati kamu dulu dibersihkan, mencintai sesama, hubbul akharin, terus al-amal, pekerjaan kamu nanti di masa depan itu juga sebuah ibadah gitu. Kalian membantu keluarga itu juga semuanya itu ibadah, bernilai pahala. Jadi kita lakukan apa yang terjadi sama kita di sini, tidak usah dilihat-lihat ke sana, disama-samakan seperti itu. شكرا لكم جزيل الشكر. بارك الله بالجميع. إن شاء الله أنا موجود يمكم إن شاء الله. يمكن نتكلم فيما بعد.